cek satu cek satu cek satu cek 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 cek.
Selamat hari Minggu ma di saluhut ruas ni huriata. Nung asahat hita tu minggu parjolo dung Efesianias. Topik ni minggu tasadario madok Jehovah do napaluahon. Gok hagogoon hasangapon dohot hamuliaw do Jesusi na patuturo dirina. Anggia malampatar tu hita huaso dohot hadidirion ni Jesusi. Atong tasoba may ibana marede mahita siya bukwe de 74 say marlas ni roha hita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak-na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Madok moliate mahamu diamai, naung mga rorohita siyang ganggoman ni Haholomon. Jalan na mau cat hita tubagasan harajon ni anak haholangan ni rohana. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, di papatar hodo dirim marhite-hite hatami, naung doho dohami di haholomon ni roham, marhite sampane sami di dosa nami, atong papatar madirim turhanami, asa hutadahami ho, jalah asa hutangion hami suaram ni anakmu,
jala asa hujalo hami tod di parbadia, marhite-hite anak haholangan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita siya bukwede 257 ayat 3 tabaonong jonok do di batata. Tangihon hamuma patik ni debata di mingkuta saderion, ima patik parjolo, rodi patik pawapaton. Patik parjolo, ahudo debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu benomu debatam. Patik paduahon, dang jadi gananmu, jaladang jadi sumananmu. Manang aha na di banua gijang dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yang go sudung gabe si sobaon manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guarni debata, yang go suterwe dalanna, ai hona uhum na dosogot akan na marsinyang di guarna. Patik pawapaton, ingot hamu mapabadiao nari minggui, di naonomari maula hamu nasa siulon muna, alai ari papituhoni, ari paradian ni Jehovah debatam doi, dang jadi homangula yang ko diandri sadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hulak huta, rodi isi ni hutan ni halak pe nama gibati hutam. Adi naono mari do di topa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradia do ibana diari papi tuhoni, dibahni do ubahina di pasu-pasu debata Jehovah, ari para dia nenai, jala di parbadiai, ima sahatna atong rak mangidogo ko mahita tuadupan ni debata laho mangulahon patik nai.
Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulaon nombar tu patikmi. Amin. Marede mahita sebukwede 107 ayat sada rodi 2 dijakko jetus do perdosa. Dijakon Yesus no pendosa, namangasakon dosai, namangutlukon Tatopoti madosat tanda godang itu adopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na suhatu dosan. Sitopa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujulo manopoti dosa nami. Akan naulahami marhite siya pangalasan nami di patikmu. Ima marhite siya tubuh-tubuh ni rohanami naruai. Nang siyan pagkateon nami nasuture. Rodi pangulion ni nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo ho na uhum hami alani dosa nami. Alay na tarsosol bagi do kami nuaing alani asin ni roham di hami. Ale debata nami, pardenggan bahasa jala para si roha doho, ala anak ni halongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami sa luhut na, jala suruh matod di porbadia itu roha nami be. Asa tarbain hami manguloy ho, di bagasan hati goran, dohot di habadiaon, gabe sahat hami tuhanguluan na sora suda, na pinabarbar gamay diakan nasporsia, di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
tabegema hata baga-baga taringo tuhasan ni dosatta. Songono dohata ni Jehovah, unak ko mabiar, ayaw do siluluhon ho, nunga pola hujo guarmo, audo napuna ho, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Tapuji matuhatta marhite kor ina parari Kamis. Tapuji matuhatta marhite namarede hita sabukwede 437 ayat sada tabatolu tung namuba rohako. Yesus
Hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di Efesus bidutolu dimulai maisan ayat sada rodi 2 tajahama marsika soring ayat sada rodi 12. Paulus apostel tu si pelebegu sian asini rohani debata alanido au Paulus dihitot ni Kristus alahamu aka si pelebegu Molotong dibege hamu tohonan mangaradoti asini rohani debata na pinasahat ni tuau paturehon hamu. Aisian pangukapod do di pabotohot tuau hahomion na hutaringoti nang nakiningang. Laho manjalahi dapat timbangon muna pangutusiku di hahomion ni Kristusi. Dang di pabotohot do pei tua aka anak ni jolma di aka sudut na jolo. Alai nungga di papatarinu waeng tuaka apostelna nabadiai duhut tuaka panurengna di bagasan todii. Unat pot halak parbegu gabe dongan panean jala dongan sadaging dohot dongan satohap di baga-baga dan di bagasan Kristus Yesus marhitesian barita na ulii. Nong gabe perhalado ni ido au sian pangalehon ni debata di asin ni rohana na tuau sian pakorhon ni hagogon nai. Tukau na umet-met sian salhut akka nabadiai di lehon asin ni rohaon mamaritahon tu akka si pelebegu hamoraon ni Kristus naso handodoani. Alai patorak ko pangalahon ni tohonan di hahomioni nabuni sian mulana di bagasad debata si topa saluhut. Naing marhitesian huriai di patandahon godang ni ragam ni hapistaran ni debata tu akka namar mulia jala marhuaso di banua gijangi. Ido ditahi sian mulana gabi di pasaut di bagasan Kristus Yesus Tuhat tayi. Marhite-hite ibana dapat hita hiras ni roha dohot dalan masuk di bagasan roha na pos na makaporseai ibana. Ima saatna martua do na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tapujima tuhata marhite kor amasion. Marede mahita sebukwede pitupulu sada ayat 5 sahat onom o raja na sumurung. Kerajaan
Partidak ko mahaporsyatay, songon na ni hatidak ko ni dongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok, au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, nato mo palangit dohot tano, au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tumulon si Maria, nagabe-gabe siya to di porbadia, adorang suhabubuan, ido tuhata na tumaw na bernit, di panguman ni silatus, na mata terpajal do ibana di hau kunar silang, na tuat tubuan nutoru ding tanom, na mangunat tulu di hari patuduhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na suatu dasin, di sima ibana pangulak sot tanoon, mangumu halak na mangulu dohot na mate, au porsia di todi porbadia, jalanong sada huria na badia, huria hatapan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasan dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogok dagang ni halak nang mate, dohot di hanguluan na rosuda. Amin. Tabi gema titing na masa di minggu ta sadarion. Huria na hinanglongan di bagasan ng Tuhan Yesus Kristus, sa naratangihon ma, titing huria tadi bagasan minggon, 5 Minggu, 7 Januari 2024. Na para jolo, goran minggu to sadarion imite guare, minggu na para jolo dung epapenias doh topik, Jehovah do na paduahon. Na paduahon, pilihan khusus. Dari sadarion, pabungu pilihan khusus do hita tuha perluan pembangunan HKBP Bunang Indah na di pasahat marhiti amplop nang pinarada ini hureta jalta pasahat tu kotak pilihan ditiki pilihan paduahon na patuluhon barita habot niroha dari Kamis 4 Januari 2024 nang salpo nang menuju ngulu sahalak ruas ni hureta ima inang tamauli borusiahan umur 57 tahun, nama ringanan di Perumdasana Indah, Blok UA 5, nomor 10 sia, Bonang, masuk web Nacaret. Jadi dibuat kemudian di hari Jumat tanggal 5 Januari 2024 di TPU Binong. Tatangnya koma, asa sudi keluarga na tinggal di nong Jumolo Modingi, di lihun hagogon, doho pangapulion sian Tuhan debata. Nah, Bapak Paton, per minggu sekolah minggu do para remaja mamuka di hari Minggu 10 Januari 2024 per minggu sekolah minggu do para remaja masuk ma songon nasomal palimahon kelas perguru melua reguler pindah botohon tu sudah ruas ni huriata nunga dibuka pendaftaran perguru melua reguler tahun persiapan 2000 persiajaran 2024 dohot persiajaran naung merumur 14 tahun. Tuakka natur sinaka yanakon naneng madohoti persiajaran para guru maluai asa pasurat to diri ma tu situa nabe. Napa onopon rapot resot di hari Minggu 14 Januari 2024 masuk pukul 10.20 WIB sampai dengan 14 lewat 15 WIB maringanan di gereja HKBP Bunang Indah di patu pada rapot resort HKBP Bunang Indah. Nah babituhon tok ripe tu pembangunan do pengadaan aset gereja. Sinosohon tu sude ruas ni huriata asaboy mata pasa tok ripe tu pembangunan do pengadaan aset gereja. Boy mata transfer tu rekening panitia pembangunan di Bank Mandiri nomor sada ualu 000 sada 0 onum sada 554 al senama sampai storus. Nabawaluhon pilihan do euran bulanan pilihan per mingguun pilihan sekolah minggu haulateon pilihan bulanan keluarga do euran bulanan boy ma tapasat marsite situ wek nabi
manang sekretariat gereja, manang ditransfer tu rekening puria. Napasyahon, parhepengon do torp ni ruas naro parminggon nong salpu, boy mata jaha di file nang penasahat ni huria marhite uya grup manang wek. Pasapuluhon, selamat ulang tahun, perhala do rab do ruas ni huria ta pasahato selamat panjang umur, buklas neroha madisulia ruas ni huria ta na marulang tahun hatutu bodohot marulang tahun hot ripe sia tanggal 1 Januari 1 tanggal 7 Januari 2024. Hatan itu hatta sebi obatta ima na tersurat di Matius 7 ayat 8 ase nama jalo do nama ngido saya na jupangan do nama ngadului saya no kaponna do di nama nuktuhi aka gor-gor na ulang tahun hatutubu dohot ulang tahun hot ripe boy mata jaha di file nang pinasa ni hurata marhide uya grup manang uek songonima titing namasa di mingguta di bagasan sedarion tuhatama nahamad dongan hita salukna maulate ma Tapah sahat ma peliata marhite pilihan sada A doho sada B laos taide homa sia bukuede nomor pitura saplopat Tuhan namar mahan hami. Pasu
Damai ini bata na sumburung siyan salihut na roha. Ima mga ramoti hati-hati dohot pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus to hatay. Amen. Kurian itu hata apala di bonan ni taonon totu tahilalaro pe amanginang tabuni akka na martau baru. Jala pasti do pe nuaeng tahilala akka tabuni kue Natal, kue tahun baru, kebenglayang, doa kadongana. Alanima tutur ataro pe di pakilalatai suasanai. Jelas alanima tong di suasana nei baruon, pasahatai ma tu habu maulakloni amanginang, enak pun nami, selamat tahun baru marihita saluhutna. Selamat tahun baru. Jadi langsung tu hasal selamat tahun baru siap kami keluarga Padita Siturus. Sudah palang buih kita mengalui sudi AKWA secara pribadi dan secara week lo sudi itu akan perjumpa ngata laho masih jalangan doho masih paberengan ala ni matong riat tasaluhu nanang kapar halado tong doho nami do sudi kapar hubasna tuhita ganup naro di bagasa tiko terlalu mobi mak ubere kami tung macai gudang dope aka na tua-tuata naro sabun apa sugit na buno yang raplot do titan waeng di ibadah di HKP Bonang Indah. Selamat datang ma di hamak karatoras nami akan tua-tua hubere kami adong di sona ka buai itu tu wajah-wajah baru berarti na suruas tamai karuas aka inukta amukta lo sudia ka keluarga tong bapa saat tami itu hamak ka amanginang omah HKP Bonang Indah yang luar biasa butuh tu ripa tung macai ribur hitan waeng baik di lantai pertama terlalu mobil lantai duon pas itu hatama perjumpa ngatalari sana uro kami selamat tahun baru mari kita Selamat tahun baru. hurian itu hata ini bataman da sore perjumpa ngata sopot di awal tahun 2024 ima minggu pertama dung Epifanias tanggal 7 Januari imana tanah surat di 2 Musa bidu onom membuka mesan ayat sada sahatu ayat walu soroma idok disi tapai utihu mak di parata-rata debata baga-bagana dunginin na jaho matusi Musa idaw mo maanos bahenokku tu raja parao ay marhite-hite tangan na gugo luasol na mahamu laho jala marhite-hite tangan na gugo o jaron na hamu siyan tanona aku nini dok debata matusi Musa au do Jahoba ninna jala hupapatar au tu si Abraham, tu si Ishak doho tu si Jakob margoar de bata nasun hinagugu alain dang di paboto-boto nasida yang go guarhu Jahoba. Hupahot do huhut padaku tu nasida mangalehon tu nasida tano kanan tano pai solatan nasida. Jalanunga hutangihon angguk-angguk ni hala Israel aka na pinarhatoban ni hala Mesir jalamar ningot au di padaku. Deh ibaheni pabua matuhala Israel. Audu Jahoba jala parwarhonokku do hamusian akka ulaun rodi halak kisir jala paluokku do hamusian parhatobanan nasida. Jala tobusokku do hamu marhite-hite tangan nakoltol doho marhite-hite akka godang. Jala ainokku do hamu gabe bangsokku aupe de batamuna asa di boto hamu au do Jahoba de batamuna na parwaro kamu sian ulaun rodi Misir asa hutogio kamu tutano naung hu pangmang makon lehonokku tu si Abraham tu si Ishak doho tu si Jakob lehonokku mai bahen partaliamuna au do Jahoba ima sahatni turpuki hamua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni tuhata Jesus Kristus ra molo taadopi situasi sulit molo taadopi situasi boy marulutu akasi taono dihita na parjolo ro si taonon daksidung dope si taonon na parjolo on pitro si taonon na paduahon songolima bodoy masa di bagasa pada ningoluta jala alani songoni saya olodo tubuh suku-suku tuhita ka amangin ang dirohata. Beha. Tuturo perong Tuhanong.
tutudo pe adong Tuhani, tutudo pe dongai de bata hita, tutudo pe tangi ho de bata akatangyakta, ido ala pola di dok ede ni korna nienat sian buku parpesalem ini, sipata sai suku-sukun, rohaku sai lulu-lulu, di dia do de bata. Lulu-lulu rohaki di dia do de bataki, wasa tung tadi kolom mau, tung pasobom mau. Nah tapi edei ngai hira ditarik sa peredaran ni can haga bibi alanang be tikos manang dang denggabe mulo di bagasan partikenom boleh saya suku-suku do hita jadi ngapala hiabe tarbigino ni bulu tumpe adongi dang nasala sanima kaamangi nang mulo sape songoni mulo somaralu suku-suku non imana olo mabain halak madate olo mahalak gabe madile dia tu tunda masaon. Ya ne pia ya pinahiuti utabo na margarejon. Ya masuk kita tupunguan. Raji di bapa satu nak kana perlu. Ala sahiraso marelus do. Aka tangyako do aka hoy ko. So sidung do penapar jolo toron na padua. Si sidung na padua kon nuar na patulugon. Nabahan nama. Tikos do Tuhan adong di bagasan perdalan ni huluku. Ala somarelusi omanakin na tadok boy do madabu tu aka padilian. Alai di minggu Epifanius di hawa kadongan marhite barita persuruan de bata tu si Musa. Tu takas do di bapatar de bata diri na tu hita. Ima mangalihon alus na takas tu hita ternyata amua kadongan. Ternyata tung ditangyo de bata do sude angguk-anggukta. Ternyata ditangyo de bata do hoi-hoita. Ternyata ditangyo de bata do aka tangyakta di hamwaka amanginang dia pasti rodo ibana paluaho sahat dutusi tang holal ditangihon alai sahat di bana membawa pembebasan alai yang membebaskan Jehovah do na paluaon song tema minggu tadi bagasan mingguon alai di hamwaka dongan tauji majo manigati sarasada tasigati masarasana marite turpukon takas do di bapatar di bata dirina song debata si palua debata yang membebaskan debata na paluahon taboto do nungatung liling bangsona bangso Israel hamaka amang diperbudak bangso Mesir. Tak maboto dihita di sejarah ni Alkitab. Ya. Otu halak na terbang macai hacik do parniaha pandasida. Hira na swadong be si hirimon. Hira na swadong be boleh hata barat tu wedok ngama dersebe nguluna. Ya, boydok ngama desu masa depan suram dang adong be hira sitagamon di hamaka amang dina terbuangi. Ya, bodoh hono tak putus asa tanpa harapan di tonga-tonga ni ulauna nang perngudon. Alai di situasi na songoni kaamangin ng Roma de bata. Di situasi tanpa harapan ni Roma de bata manopo nasida papatarhon, patuduhon, memproklamirkan dirina songon de bata si palua. Dia dua nak kita kasdo di patadahon de bata dirina tu si Musa. Lang hulak tu si Musa. Sahat do tuhita sadario di dok au do de bata. Au ma de bata dang na asing. Hola Jehovah do de bata. Hola Jehovah do de bata marhite buku dua Musa di patuduh de bata ma. Pabua ibana do de bata. Na pasti olo mau dan mampu. Imana na olo do mampu paluaho bangsona. Jala tabiring malisi bahwa Allah mengumumkan, memproklamirkan amanginang bahwa dia jauh lebih kuat dari Firaun yang merasa jagoan. Yunakin, bulu tapai itu terpuki. Jauh lebih kuat dari Firaun yang merasa kuat yang menindas mereka. Untuk itu Tuhan meyakinkan Musa dan kita juga hari ini di awal tahun baru ini bahwa dialah Allah satu-satunya. Bahwa dialah Allah satu-satunya yang mampu melakukan segala hal. Dan tidak ada Allah yang atau kuasa apapun yang mampu menandingi dia amangina. Porsia do holisi tentu alusi mari bagas roham. Marhite dia, marhite akapada ningolu na diha laho satu bagas tikyon. Nau manangan ngolum di bagasan na sa taon na tumacay belga jang tahun 2020 tolui. Dia do honomu. Ise do toktong Tuhan na mga dongani ho. Natapi bulu tahilala. Sangat luar biasa sudah perkumulat tadi tahun 2020 tuli. Sepanjang tahun 2020 tuli
Bui ngotomu di bagasa perdalannya kau paku basiomu, di keluargam, akapanai dua kalang. Tapi kita mampu bertahan hingga pada akhir tahun 2023 dan Tuhan jumpakan kita di tahun 2024 ini. Hamu kadongan. Ada ada hal nama menarik saya turpo tabereng mulut tapamana ta jahat tabilangi. Macai gudang didok debata audo Jehovah. Audo Jehovah, akulah Tuhan. Ada dapatan dia keamanginan. Bulu saidok terus menerus, marsi terus di ban audo Jehovah. Akulah Tuhan. Napa tuduh di hamak keamang ada keseriusan. Ada keseriusan, ada kepedulian, ada kesungguhan di debata tu masalah tu si tahunon di bangsoi. Bulu halak, pemuda madok bahwa Tuhan itu care. Peduli dengan masalah kita. Debata peduli tu si tahunan di bangsa Israel. Allah serius dia peduli dan sungguh-sungguh mau melepaskan mereka dari beban dari perhatuan ini. Dia menunjukkan bahwa Tuhan mau ikut campur tangan, mau turun tangan untuk menyelesaikan pergumulan. Tuhan mau ambil alih seluruh pergumulan persoalan yang dihadapi bangsanya Amangina. Di Soma Tabereng, Tuhan mau mengambil alih semua penderitaan umat manusia dan dibuatnya menjadi masalahnya sendiri supaya umatnya terbebas. Tebunanya tiap kamangina. Adong persoalan ta, adong utak ta, aliap tiba-tiba halak mandok toima, au mau bayari. Pas orang madisi. Dia tuk tabuhia do tuk sabasya do pakai lelata. Lu bisa nima tu hatta di hamakamang bahwa dia mau mengambil alih seluruh persoalan yang dihadapi bangsanya. Dia serius. Dia konsen. Ya. Jangan buta bereng dison. Olo masuk tu hamatiata ibana. Asasian paluon na hita marhiti haheon na. Manalun hamatiani asa malua hita. Dan holam malua alay mulak kita. Majalo hanguluan na manoktongi. Sahat do tu hanguluan na manoktongi di hamak kaamangina. Begitu luar biasa na tabereng. Pakokopo di Tuhani. Ima si piopota di trupukon. Song bangso Israel di hamak kaamanginang. Si pata do di paluas di bagasan hahacito kita. Si pata do di paluas di bata hacito ni sahit hagobos hapogoson pergumulan parukilon arsat niroha boban na dok dohot lan na asing kaamanginang. Di hilalaho di manangdang. Radohono mubas roham amanginang. Buasa ikko pasahaton di bata tuaw na dokon. Alay sa sulit haporsiyaw dang dohon niya ka na porsiya songoni. Kita masing-masing punya pergumulan sendiri amangina. Di dalam pergumulan itulah Tuhan menitipkan perkara-perkara di dalam kehidupan kita. Tuhan menitipkan PR pekerjaan rumah sampai saat ini. Alay, trupukon, madok kita punya Allah yang peduli. Tuhan, kita mempunyai Tuhan yang serius, yang care dengan kita. Dia sungguh-sungguh melepaskan kita dari semua penderitaan kita Amanginang. Untuk itu Tuhan berfirman kepada kita di awal tahun ini Amanginang, apapun persoalanmu, apapun problemamu, apapun penyakitmu, apapun penderitaanmu, Tuhan peduli dan Dia akan bertindak melepaskan. Amin. Sudiru hita marsahit akka Amanginang. Jali botohoro akka hasahit munuai. Tabutubedu akka hasahit akka Amanginang. Tapi Tuhan peduli dengan sakitmu itu. Tuhan peduli dengan problemamu itu. Ketika apa? Ketika kita mau mempunyai hubungan dan relasi dengan Tuhan. Sebagaimana tadi saya sebutkan bahwa Tuhan menitipkan perkara-perkara bagi kita. Alani sudah dihita ka anang PR tak ka amanginang siapapun kita di hadapan Tuhan. Ada PR, ada pergumulan yang kita hadapi. Ido ala sadido Yesus Roma hamu tuau hamu kanaluja jalan nasorat asa pasolak kamu. Dia peduli, dia mau memikul. Yesus mau mengambil alih pergumulata. Yesus mau mengambil permasalahan kita, problema kita menjadi urusannya. Nuaing akka amangina. Nuaing dirit tabema sisukunot taboha. Nunga oloho sen nasaroham pasahaton sude parsorio mu Tuhan Yesus itu yang menjadi masalah. Nunga oloho pasahatoni hibal tu Tuhan Yesus parsorio mi. Odu na masalah noing kita. Bodoh hal yang menuju ngolut seperti bion. Alai dang apalah di lor hana manang dohon na may do. Siya simak kuda mo di dok Tuhan. Bulu boy niyan. Toy mak jupuk mau. Alak mau na. Alai ang bagas rohana daw. Pasti dang mod dingi.
Alai mul halak na tulus rohana Tuhan. Toy mak masongon nacik pernya aku alak mau marhita kasuru-suru ambi. Alis itu. Itu na gue beng suku-suku di taka manginang boha. Sian nasaroha pasahat tu sudi para saudara untuk Tuhan Yesus. Marang natumabo doho di hilalaho peutihu akan masalai. Kapuri hita nuai ngato mak. Batuk pesongonon di hilala perdaling urukun di peutihu mak nina. Jadi sehingga masalah itu diikutkan terus. Manang sudia berwarna, manang songo dia menjalani itu, dia menikmati itu. Alai, tengok maka amal. Tidak ada tempat yang lain. Tidak ada lokasi manapun di dunia ini. Au hamunang sudi hitak kaamanginang. Tang adong lokasi manang tempat di Portibion. Selain kita menyampaikan itu hanya kehadirat Tuhan. Dang adong. Ipasahato tudungamu isada tiki hacik rohana tuho gabi lomding tungalem sabingi ala itu isi do pasahato tu dia mata dijamin rahasianya dan nama dok rupani yang pendeta nami yang situ nami na sebulu pasahato tudongan boy ido bulu curhat kita kan nuk curhat kita apa sudi terlubang go pakai lalata kan otak misi batasi dui sebatasi dui lubang satokin alai anggota Tuhan Yesus si palua si pembebas si tai pasti arung dihita roha aduh siapa sebab kilalaku bah bahasa butarok konya kaamanginang ala nu ngapal joro hita di bagasa tangiang jala tadok amen iya tutu si tutu mai jalo omong kurian itu hata memang si patah hirana talu hirana somargel lo hala kristeni ala ternyata langsung sejarah membuktikan nama anginang dipatudu dibatado dirina gabi si palua dia buktina tabereng ma bolo tajah ya berita di luar Cina do Rusia 1000 tahun hala Kristen dibungkam baik kamu tak 100 1000 tahun hala Kristen dibungkam dilele di pasiak-siak alai nuaing ribuan halak gabi si uto Kristus kan tahu ribuan halak. Ya. Ima patuduan tung si palua do de batatai alani i papos roham au pe hamu pe manang dia pe pergumulata manang dia pe sahita na manggopang nuaing tu pada tahun manang dia pe persolata ingok ma kita punya Tuhan sang penebus kita punya Tuhan songon tobik minggu tahun jauh badona paluahon Jehovah na peduli dan yang mau mengambil alih masalah kita supaya kita terbebas. Kuria ni Tuhan Ta'ala ni hama kadongan sipata songon na di pabed da di batado jok songon na martabuni di bata manang hiran na maddaw itu di tete di bukit di 280 tulis sipata di pabed da di batado alai danga paliling tongosol na dui ninna sipata hiran na maddaw di bata saya hirai bereng-bereng kita nuain saparlangitan na buharo. Saya hira songoni. Alai ingot ma. Sepata bolo jojot ta hira song na martabuni de bata. Manang madaw siyan hahaciton ni bangsota. Siyan parangulota. Mangay hahaciton ni di hamak kamang alay. Pitor tongoson na do. Ya. Pola di parhatuban. Parao so plasa 20 tahun. Alay di. Paluwa na sidak kaamangina. Alay dung dapot tiki na binuhulna. Pasti do ibana mabuan haluau ni tu bangsoy. Ino edok na di edeta nomor 220 tuli. Tengok ma uputuad do de bata siak kita ditikina lehet lama buan haluau teh. Hurian itu hata. Na mangihu ma sia trupo da. Tung ditango de bata do hui tan mobi angguk-angguk ni akan nama ju warna. Tung ditango de bata do hui angguk-angguk. Ya, molo halak jauh madok ternyata Gusti Orasare nina. Ternyata Tuhan tidak pernah tidur. Tuhan tidak pernah tidur, ternyata maca tinggil do si parion di bata tuaka pertigor. Maca tinggil do si parion di bata apalagi tuaka halak na teraniaya. Maca tinggil do si parion ni di bata tuaka pertigor. Tung hoi sadapi aka amangina. Sahat do itu di bata. Tung hoi sadapi sahat do itu di bata. Ala sahat do hoi na sidai tu di bata. Idu nak di baga satu pun au pi begitu hoi na sidai jala hua lusido jala huingok ma pada kuninna. Jadi kelupa di bata di padana.
Ternyata dia memang benar-benar mengingat. Alani hama kadongan mole mamuka gelisah rohatta sipata dak taboto mandok manang ahabe alani dodot di sitano di hama kadongan sipata holam marhuhui na mahita holan ina mata pikiri di baga satu pohidok papos maroham di begede batadui di begede batado idon ada kona di detai 226 ayat 2 Yesus do uboto holso ni roham unang matangison ini dia esade Yesus do uboto holso ni roham mole sipata tapasat keluatta keluh kesatta tu atasatta turungatta sonodok nakitu pimpinatta olo dodang apala ditangihoni alai yang gode bata tunghoi sada pe ditangihon do dan hola ditangihon dialusi hobar tu akapartikian hawa kadongan anong dope natumabu di ayat 2 na parpudi di jajor de batado pasti buanon nama bangso itu kanan sahat dok kaamangina pasti do dibuat debata bangso itu tano kanan naung dinajihon na tu si Abraham jala saud do bangso itu tano kanan nuaing aha malapatan ni tu hita da mangulu nuaing belum ngasahat na sida tu kanan aha malapatan na itu ho adong do lapatan na itu au anggo lapatan na tu hita nuaing aha malapatan na dilo debata jaminan diliho debata jaminan pamo manang hita pe buanon ni debata do hita tu masa depan yang lebih baik. Ini yang dohon nak keamangina. Bahwa Allah akan membawa kita kepada harapan cita-cita pakiri bona luar biasa di tahun 2024. Sotung doko di bona ni tahunon Tuhan do na masa nuai. Hama mago do manang dia do bamenang bulu kosong ni karena firman itu kata itu adalah doa bulu gabi hama mago. Ale sotung lupa ho. Sotung lupa kita di hama kamang Tuhan berjanji bahwa Tuhan akan selalu yang buat terbaik bagi kita sehingga kita tidak bisa berharap bahwa kehidupan kita di masa mendatang dia adalah konkret dan penuh dengan kesejahteraan. Itu tahun 2024. Itu satadok dia katanya tadi pukul 00 dia keamanginang na patupahon akka kebaktian keluarga hita satadok do Tuhan. Jadi homa tahun dihami na sa keluarga na sa upu gabi tahun para sini rohau. Tahun apapun itu yang disebut oleh dunia ini, tahun gajah, tahun kucing, tahun kelinci do akan asing kang dapat tu hitai. Ala buha, tahu para sini rohau do hita, seriling di portipion. Ala taruk makamang, ala dia, karena satu-satunya yang menuntun kita hanyalah iman kita kepada Allah, dan ngarung na asing. Yang menuntun kita dalam menapaki tahun 2024 ini, anak-anak kami remaja na posopulung, Tuhanlah melalui iman kita kepada Allah. Kita sulit memprediksikan masa depan. Sekalipun mengenai ilmu pengetahuan, teknologi yang sudah sangat maju dan berkembang, mungkin kita bisa meramal cuaca. Bisa kita memprediksikan lebih awal apakah datang tsunami atau tidak. Namun, kita tetap tidak bisa memastikan seluruh hidup kita ini, seluruh waktu kita ini kepada masa depan. Dan ngadong bui. Ala yang kui mana? Di bawah tulisan mulai A sampai Z. Hurian itu hata di bagasan mingguan tentu adong sada ilustrasi nabu berhato kita di awal tahun 2024 sebelum kita jauh melangkah, sebelum kita lari, sebelum kita merlujung di tahun 2024. Dia mai ada seorang pelari dari Afrika di mana pelari maraton Afrika ini melakukan lari maraton ini sepanjang 10 km. Ya, dia berlari dan berlari sampai akhirnya dia sampai ke garis finish. Dengan akhirnya dia menjadi meraih juara Amang Arimana berjuluk garis finish. Setelah dia sampai garis finish Amanginang, biasalah bahwa wartawan berlomba-lomba mewawancarai sang pelari ini dan sang wartawan mengatakan, apa yang kamu makan? Apa yang kamu bisa latih? Bagaimana kamu mengatur fisikmu? Bagaimana kamu konsisten berlari dan lain sebagainya? Ina wartawan dia hama kaamang. Bagaimana pola hidupmu dan sebagainya sehingga kamu dapat sampai mendapat juara? Amanginang jawaban dari pelari itu, dia mengatakan, aku memang latihan. Aku memang memakan makanan yang bergizi
dan mematuhi segala instruksi dari sang pelatih saya. Tapi aku yakin dan percaya juga bahwa pelari yang lain juga melakukan hal yang sama. Tapi yang ku yakini, aku bisa menjadi juara oleh karena pertolongan Tuhan. Ini mana doa keamanan. Hurian itu harta kita boleh menjadi sesuatu yang amat berharga dalam ilustrasi itu. Kita boleh menjadi motivasi buat kita amanginang, ama ina, anak-anak muda, sebagaimana yang dikatakan oleh pelatih tersebut. Semuanya diikuti. Dia makan makanan yang bergizi. Dia pasti latihan. Dia banyak exercise. Pasti bagaimana dia bekerja keras supaya dia sampai ke garis finish. Tapi yang dia katakan yang terakhir, dia bisa sampai garis finish, dia bisa menjadi juara hanya karena pertolongan Tuhan. Sony menang hitak keamanginan di tahun 2024. Ya. Oleh karena pekerjaan Allah yang nyata dalam kehidupan kita, maka kita akan tiba dan sudah ditibakan Tuhan di tahun 2024 ini. Alanima di Hamwa Kadongan di tahun 2024. Biarkanlah hidupmu menyenangkan hati Tuhan. Amin. Iman narohaku garusa kita di tahun ini. Biarkanlah hidupmu menyenangkan hati Tuhan. Biarkanlah kamu sebagai seorang bapak menyenangkan hati anak-anakmu di tahun 2024 ini. Engkau sebagai seorang bapak, yakinkan dirimu menyenangkan hati istrimu. Menyenangkan hati anak-anakmu. Terlebih menyenangkan hati Tuhan. Amin. Naraku borka mahita tufi. Hati. Unak paguda kubi hita makatai na soporlu di portipio. Unak palag paguda kubi makatai akan asorikot di tonga-tonga ni konsumsi ni aka keluarga. Ala buah, ala sipalu ada di bata. Tetap kita mau melihat tubuh ini secara jelas. Teks ini. Ternyata tahun 2024 ini banyak tantangan. Ternyata tahun 2024 ini kita akan melihat sesuatu yang mungkin menurut kita tidak pas bagi diri kita. Allah ingat mah, Allah yang membebaskan. Perlu ni bata doho, mulu ada persihoto muti ibana. Atong di Hamwa Kadongan di minggu tren Epipaneso di papatar di batado dirinya tuhita. Ibana do si palua, ibana do na peduli kartu persoalan na tadopi. Dia adalah Tuhan yang mengambil alih masalah kita sepanjang tahun ini. Ingat mah, nunga di juluani sudi. Aka ulautai. Sian hita dipangido, holasada do. Pasaha matu di bata sudi masalami. Negabi suku-suku nakin. Hibul do roham pasahat toni. Moloso tahatahon hoi tai. Sada jaminan di hita. Punon na do hita tu masa depan na do benda. Na pasti alusan na do. Jala yakin kumadiri mamang. Ho ainang songon ibu rumah tangga nang akai nakon nami be. Berjalanlah bersama Tuhan di tahun 2024 ini. Ternyata dia yang membebaskanmu. Di palua doho di ujungna. Dia memberikan masa depan yang luar biasa. Diberkati Tuhan. Haga bibi bonang indah nang kita naro di bagasan minggu sadarion. Amin. Mari kita bersatu dalam doa. Kami bersyukur Tuhan. Allah yang kami yakini, Allah yang baik, yang memberikan segala kebaikan dan kemurahan dan penyertaan Tuhan yang telah Allah nyatakan bagi kami semua di awal tahun 2024 ini. Biarlah kami memakai hidup kami ini di tahun 2024 ini untuk hanya menyenangkan hati Tuhan, sehingga hidup kami berkenan di hadapan-Mu. Sehingga keberadaan kami dimanapun Tuhan menempatkan kami selalu merindukan sesuatu yang Tuhan inginkan. Baik dalam suka duka kehidupan kami. Sehingga kami bersama-sama melangkah dalam satu keluarga, satu kumpulan, bahkan satu gereja, persekutuan. Kami bersama dengan Tuhan, dengan satu keyakinan, satu tekad. Tuhan bersama dengan kami. Tuhan yang membebaskan kami sampai akhirnya Tuhan memberikan kehidupan untuk selama-lamanya. Dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur. Amin.
Kurian itu hata tabasahak mapeliata tujulung pilih apa dua hodo pilihan khusus ditiki nama rede hita rade situtu haluau. Sejak kau
soto adu pani di mata martang yang mahita. Ali di mata manami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo nadenggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masya na nilihom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasi yang hami pilihanon. Pati pulkon na rajaw muli tunga-tunga ni kuriam doho di portibion. Buhay marohanay marihite-hite todim. Asalam mutada hami godang ni sileo-leo itu hami. Asalam gergir hai madok moliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tuhan de bata aman ni akka hati uron. Haroroan ni akka dengan basa nama uliutus. Moliate marohana itu ho alali papatar ho holong asin ni roham. Marhite sian pangaleho muli anakmu Tuhan Yesus Kristus. Gabe jol mahumoko pami. Wida hami sian ni gudang ni holong ni roham dang na hasuhatan bidang na dohot gajang na dang tarduru bagasnya jala dang na tardungdung tibuna. Ope pujon nami maho ala di pabicar ho barita nauli tu hami asa mangulu hami di bagasan asin ni roham. Saya sima roham sordangi mahami leho matodim paturkon rohanami asa torang huida hami hawal gamu doho panodang nasiakoi seleho maha tuhami anakmu main upani halu jaonna ala natinaonna hangaluton humoko pami asa masokot hai mangula dosa asa burjujala daulat hami marroha babua mauliate ni rohanami saya sungguli mahuriam naulu mangale rohana doho artana be basilua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami. Papatar mabarita na ulit halak si Pilibego do parugamo na asing. Asa marungkuman na sida, Roma dapot ton panodang naong bisari. Sa lehon hiras ni Roha, tuak kaparbarita na uli. Asa hatop rarat barita na uli tuganup kuta na di tanoon. Sa lehon mahapistara siyak ko tuak kapanggongomi do tuak raja, tuak kasuruan na pinapakit na. Asa doho na sida patiruho dalan ni barita na uli. Sa pauduk marohana sida, asa rap hami, manguloy paretani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang saya pinrabadia maguarmu. Saya roma harajaonmu. Saya saut melomoni roham di banua tongan songon na di banua gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami songon panisanami di dosa inungan namar dosa tuhami. Ngunang hami togiho tu panguncunan. Palua mahami sian pangagu. Jalo mapasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disordakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur hom madamena tutodip.
Ya, hurian itu hata. Adon sobor kita sebagai sejoroon, taha sobalo dope. Adok mau lihat itu sudi ruas terlalu biaka udangan otangan nak keluarga di bagas satikion rimba hita jong-jong salubutna baik na di lantai sada doh lantai 2. Hurian itu hata sopot dope di bonan ni taonon sudi mahami perhubas huriah gay pemonang indah pasahaton mau lihat di harorota marsopa tutu hata di bonan ni taonon sudi ala asidot holong di rohain di batamai natok tong peluah kita na pasahatok kita di bonan ni tahun 2024. Anani mau lihat mapasaton namin tu hamu kadamang dainang anggi pinaribot di bagas satikion. Tuhata mama masuk kita di muka ari sadero satro di ujungna. Selamat tahun baru malihita salubutna. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Horas.